Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya akan menjelaskan mengenai Isra dan Miraj. Ada beberapa pendapat mengenai penerapan waktu terjadinya Isra Miraj sebagai berikut. Yang pertama, ada Isra terjadi pada tahun tatkala Allah memuliakan beliau dengan nubuah. Ini menunjukkan pendapat At-Tabari. Yang kedua, Isra terjadi 5 tahun setelah diutus sebagai Rasul. Ini menurut An-Nawawi dan Al-Qurtubi. Yang ketiga, Isra terjadi pada malam tanggal 27 bulan Rajab, tahun ke-10 dari nubuah. Ini pendapat Al-Alama Al-Manhurfuri. Yang keempat, ada yang berpendapat Isra terjadi 6 bulan sebelum hijrah, atau pada bulan Muharram, tahun ke-13 dari nubuah. Yang kelima, ada yang berpendapat Isra terjadi setahun 2 bulan setelah hijrah, tepatnya pada bulan Muharram, tahun ke-13 dari nubuah. Yang keenam, ada yang berpendapat Isra terjadi setahun sebelum hijrah, atau pada bulan Rabiul Awal, tahun ke-10 dari nubuah. Dari tiga pendapat yang pertama tertolak dengan pertimbangan karena Khadijah meninggal dunia pada bulan Ramadan tahun ke-10 dari nubuah. Sementara pada saat meninggalnya belum ada kewajiban sholat 5 waktu. Juga tidak ada perbedaan pendapat bahwa diwajibkannya sholat 5 waktu pada malam Isra. Sedangkan pendapat lainnya tidak ada satupun yang menguatkan. Hanya saja kandungan dari surat Al-Isra menunjukkan bahwa Isra itu terjadi pada masa-masa akhir. Ibnu Qayyim berkata, menurut riwayat yang sahih, Rasulullah SAW diisrakan dengan jasadnya dari Masjidil Haram ke Baitul Maqdis dengan menaiki burak bersama dengan Jibril, lalu turun di sana dan mengimami para nabi yang lainnya. Sementara burak diikat pada tali pintu masjid. Pada malam itu pula Baitul Maqdis Nabi Muhammad naik ke langit dunia bersama Jibril. Jibril meminta izin agar dibukakan pintu baginya. Di sana beliau melihat Nabi Adam. Beliau mengucapkan salam dan Nabi Adam pun menyambut kedatangan beliau. Kemudian Nabi Muhammad dan Jibril naik lagi ke langit kedua, lalu meminta izin untuk dibukakan pintu dan bertemu dengan Nabi Yahya bin Zakaria dan Isa bin Maryam. Setelah bertemu, beliau mengucapkan salam dan mereka berdua menjawabnya. Menyambut kedatangannya, beliau menetapkan nubuah beliau. Kemudian naik lagi ke langit ketiga. Di sana beliau melihat Nabi Yusuf. Beliau mengucapkan salam dan Nabi Yusuf menjawabnya. Menyambut kedatangannya beliau dan menetapkan nubuah beliau. Kemudian naik lagi ke langit keempat. Di sana beliau melihat Nabi Idris, lalu mengucapkan salam dan Nabi Idris menjawabnya. Menyambut kedatangannya beliau dan menetapkan nubuah beliau. Kemudian naik lagi ke langit kelima. Di sana beliau melihat Nabi Harun bin Imran. Beliau mengucapkan salam dan Harun bin Yahya menjawabnya. Menyambut kedatangannya beliau dan menetapkan nubuah beliau. Kemudian naik lagi ke langit ke-6. Di sana beliau melihat Nabi Musa bin Imran. Beliau mengucapkan salam dan Musa
bin Imran menjawabnya, menyambut kedatangan beliau dan menetapkan nubuah beliau. Ketika Nabi Muhammad akan berlalu darinya, maka Musa menangis. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pun bertanya, "Mengapa engkau menangis?" Musa menjawab, "Aku menangis karena ada seorang pemuda yang diutus sesudahku yang masuk surga bersama umatnya dan lebih banyak daripada umatku yang masuk ke sana." Kemudian naik lagi ke langit ketujuh. Di sana beliau melihat Nabi Ibrahim. Beliau mengucapkan salam dan Nabi Ibrahim menjawabnya, menyambut kedatangan beliau dan menetapkan nubuah beliau. Kemudian beliau naik lagi ke Sidratul Muntaha, lalu dibawa naik lagi ke Al-Bait Ul-Ma'mur, kemudian dibawa naik lagi untuk menghadap Allah yang Maha Perkasa dan mendekat dengannya hingga jaraknya tinggal sepanjang 2 busur atau lebih dekat lagi. Lalu Allah mewahyukan apa yang diwahyukan kepada hambanya. Allah mewajibkan kepada beliau salat 50 kali. Beliau kembali lagi hingga bertemu dengan Nabi Musa. Lalu Nabi Musa bertanya, "Apa yang diperintahkan kepadamu?" Dan Rasulullah SAW pun menjawab, "Salat 50 kali." Nabi Musa pun berkata, "Sesungguhnya umatmu tidak akan sanggup melakukannya. Kembalilah menemui Rabbmu dan mintalah keringanan kepadanya bagi umatmu." Lalu beliau memandang ke arah Jibril untuk meminta pendapat. Maka Jibril mengisyaratkan dengan berkata, "Itu benar jika memang engkau menghendaki." Kemudian Rasulullah SAW dan Jibril naik lagi menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk meminta keringanan, dan akhirnya jumlah sholat dikurangi 10. Kemudian beliau turun dan bertemu dengan Musa, lalu menyampaikan kabar kepadanya. Lalu Nabi Musa berkata, "Kembalilah lagi menemui Rabbmu dan mintalah keringanan kepadanya." Begitulah beliau mondar-mandir menemui Nabi Musa dan Allah, hingga sholat itu ditetapkan 5 kali. Sebenarnya Nabi Musa menyuruh beliau kembali lagi menemui Allah dan meminta keringanan. Namun, beliau bersabda, "Aku sudah malu kepada Rabbku, aku ridho dan bisa menerimanya." Setelah beberapa saat, ada seruan yang terdengar, "Kewajiban dariku telah kutetapkan dan telah kuringankan bagi hambaku." Peristiwa pembelahan dada juga terjadi pada kali ini. Dalam perjalanan Isra Mi'raj ini banyak peristiwa yang terjadi di dalamnya. Beliau ditawari susu dan khamar, lalu beliau memilih susu. Lalu dikatakan kepada beliau, "Engkau telah dianugerahi fitrah," atau "Engkau telah mendapat fitrah. Jika engkau mengambil khamar, berarti engkau menyesatkan umatmu." Beliau melihat 4 sungai di surga, 2 sungai yang tampak dan 2 sungai yang tidak tampak. 2 sungai yang tampak adalah sungai Nil dan juga sungai Efrat. Beliau melihat malaikat penjaga neraka yang tidak pernah senyum. Beliau juga melihat surga dan neraka.
Beliau melihat orang yang mengambil harta anak yatim secara sewenang-wenang, yang mempunyai bibir seperti bibir onta. Beliau melihat para pezina yang membawa daging berminyak yang banyak di tangannya, dan di sebelah ada daging jelek dan busuk. Beliau melihat para wanita yang suka memasuki tempat tinggal kaum laki-laki yang bukan anaknya. Beliau melihat para wanita itu bergelayut pada payudaranya. Beliau melihat kafirah dari penduduk Mekah dalam kepergian dan kepulangan. Beliau menunjukkan seekor onta milik mereka yang terlepas, dan beliau juga meminum air mereka di bejana yang tertutup selagi mereka tidur, lalu meninggalkan bejana itu dalam keadaan tertutup. Ini merupakan bukti kebenaran pernyataan beliau yang disampaikan esok harinya setelah malam Isra. Ibnu Qayyim berkata, esok harinya, tatkala Rasulullah berada di tengah kaumnya, beliau mengabarkan apa yang diperlihatkan Allah berupa tanda-tanda kekuasaan yang agung. Mereka pun semakin menjadi-jadi, mendustakan dan mengejek beliau. Mereka meminta agar beliau menyebutkan ciri-ciri Baitul Maqdis, maka Allah menampakkannya sehingga beliau bisa melihatnya secara langsung. Seketika itu beliau mengabarkan kepada mereka tanda-tanda kekuasaan, dan mereka tidak bisa memberi bantahan sedikit pun. Beliau juga mengabarkan tentang kafilah dagang mereka tatkala kepergian dan kepulangan, tentang seekor onta milik mereka yang terlepas dari rombongan. Setelah kafilah itu tiba, maka apa yang disampaikan beliau itu cocok dengan keadaan yang sebenarnya. Namun rentetan kejadian ini justru membuat mereka lari menjauhkan diri. Dan orang-orang yang zalim tidak menghendaki kecuali kekufuran. Allah telah menjelaskan maksud dari kehendaknya ini, agar dia termasuk orang-orang yang yakin. Setelah ilmu para nabi itu ditopang dengan tanda-tanda kekuasaan yang bisa dilihat secara langsung. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.